Landspítalinn var færður af hættustigi í dag. Nú hægt að slaka aðeins á, segir forstjórinn, sem á von á að spítalinn verði á óvissustigi næstu mánuði. En dregur úr flóðinu í Skaftá. Rennsli við Sveinstind um þriðjungi minna en í gær. Vatn heldur þó áfram að safnast fyrir á láglendi næstu daga og gæti flætt yfir hringveginn. Ný ráðherra menningarmála í ríkisstjórn Talibana segir íþróttaiðkun kvenna hvorki viðeigandi né nauðsynlega. Gott kvöld. Við erum fyrr á ferðinni í kvöld vegna landsleiks Íslands og Þýskalands sem hefst á Laugardalsvelli stundarfjórðungi fyrir sjö. Viðbragðastjórn og farsóttanefnd Landspítalans ákvað í dag að spítalinn færðist af hættustigi á óvissustig. Við það verða meðal annars heimsóknarreglur rýmkaðar. Sjö COVID-sjúklingar eru innilíkjandi, þar af einn á gjörgæslu en hann er ekki í öndunarvél. 37 innanlandsspítt greindust í gær og voru 22 þeirra utan sóttkvíar. Spítalinn hefur verið á hættustigi síðan í lok júlí. Hann hefur einu sinni verið settur á neyðarstig en það var í október vegna hópsmitsins á Landakoti. Óvissustig er lægsta viðbragðstig spítalans. Já, það er rauninni bara til marks það að við getum aðeins lagt á. Við erum núna með okkar legudeildir allar þannig að þær taka við öðrum sjúklingum en eingöngu COVID. Við erum aðeins að létta ávarandi heimsóknir þannig að sjúklingar sem koma til okkar á göngudeild getum tekið fylgdarmann með sér. Og það mega tveir aðstandendur heimsækja sjúkling. En við erum áfram stíf á hlutum eins og grímuskyldu á spítalanum. Hvað þarf til þess að óvissustigi verði aflétt? Það í rauninni sú óvissa sem að er tengd þessum COVID-faraldri þarf í rauninni að vera horfin. Þannig að ég sé ekki fram á það því miður að við förum af óvissustigi á næstu mánuðum. Skaftárhlaupið virðist hafa náð hámarki, talsvert hefur dregið úr rennsli og vatnsæði í ánni í dag, bæði við Sveinstind og niður í byggð. Vatn gæti enn flætt yfir þjóðveginn í Eldhrauni. Eftir hraðan vöxt í ánni á mánudagskvöld hefur rennsli árinnar verið nokkuð stöðugt frá því í gær. Í morgun mátti sjá að lítillega hefur lækkað í ánni við Árbakkan, bæði við Eldvatnsbrú og inni í Skaftárdal. Þar hefur vegkafli og ristahlið við eystri brúna yfir Skaftá horfið, eins og þessar myndir sýna. Þó að hlaupið hafi ekki náð sama rennsli og vatnshæðar hámarki eins og hlaupin 2015 og 2018, þá er hlaupið stórt og gæti varað óvenjulega lengi. Það gæti orðið til þess að Eldhraun, sem liggur á milli Skaftár og Eldvatns nærri Kirkjubæjarklaustri, gæti fyllst af vatni og leðju. Ef svo fer, er hætt við að vatn renni yfir hringveginn og loki honum. Þó að Skaftárhlaup hafi náð hámarki sínu, er enn hætti því að vatn renni í gegnum Eldhraun og fari hérna yfir þjóðveginn. Það hefur ekki gerst ennþá, en ræsi eins og þetta fyrir aftan mig hefur ekki undan. Ef það gerist að þjóðvegurinn lokast, þarf að beina umferð meðalandið. Þetta kann að hljóma kunnulega, en ef hringvegurinn lokar, þá verður umferðinni beint hér meðalandið. Hér er vegurinn ekkert sérstakur. Þá veldur hlaupið því einnig að ár og lækir í grennd við árnar litast og stíflast vegna leðju og framburðar. Síðar eftir að koma í ljós hver áhrifin verða á lífríkið og umhverfið á svæðinu. Talibanar hafa lagt bann við mótmælum í landinu án tilskilinna leyfa. Nýr menningarmálaráðherra í ríkisstjórn Talibana segir að það sé hvorki við hæfi né nauðsynlegt að konur stundi íþróttir. Ahmadullah Vasík var kynntur til leik sem menningarmálaráðherra í bráðabirða ríkisstjórn Talibana í gær. Hann var til viðtals hjá ástralskri sjónvarstöð fyrir í dag, þar sem hann sagði ekki nauðsynlegt fyrir konur að stunda íþróttir. Upp gæti komið sú staða að þær þyrfti að sýna andlit sitt og líkama, sem samræmdist ekki þeirra túlkun á Íslam. 100 afgana hafa síðustu daga mótmælt stjórn Talibana og nágrannaríkinu Pakistan sem mótmælendur segja helsta bakhjarl samtakana. Síðdegis greindi svo fréttamaður afganska miðilsins Tolon News frá því á Twitter að talibanar hefðu lagt blátt bann við mótmælum í Kabul og öðrum héruðum, nema fólk yrði sér út sérstakt leyfi til þessa mótmæla. Utanríkisráðherrar Bandaríkjanna og Þýskalands heldu rafrænan fund með öðrum ráðherrum og framkvæmdastjóra NATO í dag málefni Afganistans. The Taliban seek international legitimacy and support. Any legitimacy, any support will have to be earned.
and we heard that across the board from everyone participating in today's session. We'll also hold the Taliban to their commitment to allow humanitarian access. The toll of conflict, drought, COVID-19 have hit the people of Afghanistan very hard and left millions displaced. Það var söguleg stund í París í dag þegar réttarhöld hófust vegna hryðjuverkana í borginni fyrir 6 árum. Öryggisgæslan mikil við dómsalinn og réttarhöldin eru umfangsmestu sakamálaréttarhöld í sögu Frakklands. Hátt í 1800 manns bera vitni og fleiri en 300 lögumenn koma að málinu. Sakborningarnir eru 20, einn þeirra Salah Abdeslam, eini árásamaðurinn sem enn á lífi. 130 létust og 100 særðust þegar 8 hryðjuverkamenn réðust nánast samstundis á almenna borgara víðsvegar París að kvöldi föstudagsins 13. november 2015. Heilbrigðismál og uppbygging innviða eru helstu málaflokkar í Norðvesturkjördæmi fyrir komandi alþingiskosningar. Farið var yfir helstu kosningamál á kjördæmafundi oddvita í Norðvesturkjördæmi á Rás 2 í gær. Heilbrigðismál og aðgengi að heilbrigðisþjónustu voru þar ofarlega á beygi. Og við sjáum það til dæmis í íbúakönnun sem var gerð fyrir ári síðan að þá þykir mörgum íbúum að þjónustan, hvað varðar heilbrigðismálin, henni hafi hrakað svolítið á Vesturlandi. En það auðvitað aðgengi að læknisþjónustu sem skiptir miklu máli og það biðtími sé stuttur. Og þarna þurfa að bæta úr og það gríðarlega mikilvægt að það gangi eftir. Í norðvestur kjördæmi bíða samgöngu bætur víða. Malarvegir á stórum köflum Skógarströnd, klofning í Dölum og Vatnsnes. Eins kallað eftir jarðgöngum, til dæmis undir fjallvegina Mikladal og Hálfdán og Súðavíkurhlíð. Við leitum til dæmis vinna viðhorfskönnun hérna á Vestfjörðum, gagnvart ákveðnum vega köflum. Og þá kemur bara í ljós að fólk, að stórhluti fólks getur ekki hugsa sér að vinna milli byggðala sem gerir atvinnu svæða skiptinguna dálítið skrýtna. Þá 2+1 vegur frá Hvalfjarðargöngum að Borgarnesi áherslumál Vestlendinga og eins Sundabraut. Það auðvitað styttir vegalengdina á milli höfuðborgarinnar og Vesturlands. Og við sjáum, og það oft talað það, að ef eru 45 mínútur og það sé innan við 45 mínútur að fara á milli heimilis og vinnustaðar, þá það eitthvað sem mjög gerlegt. Raforkuframleiðsla og afhendingaröryggi eru ekki síður stór málaflokkur í Norðvesturkjördæmi. Sér í lagi fyrir Vestfirðinga. Þetta er ekki andstæður heldur, er hvort tveggja sem skiptir máli. Afhendinga geta raforku. Á það að það sé umfram geta í kerfinu, hún skiptir gríðarlega miklu máli upp á það að sé hægt að grípa tækifærin og efla atvinnulíf. Afhendingar öryggi skiptir líka máli. Eldgosið við Fagradalsfjall hefur lítið látið á sér bera í tæpa viku og þetta orðið lengsta hlé og miklum hræringum síðan gosið hófst miðan mars. Vísindamenn segja enn of snemmt að lýsa yfir endalokum eldgosins en það greinilegt að kvika kraumar enn í gígnum þó að hún sé ekki eins miklu magni og áður. Þá rýkur enn úr fjallinu og í morgun bárust fregnir af örlítilli glóð en hún hvarf jafn skjótt og hún kom. Og þá ætlum við að gá til veðurs með Theodóri Frey Hervarssyni. Ég komið sæl. Það var bjart veður víða austalands í dag og að öðru leiti skýja en að mestriði þurftir vestalands og þannig verður hann nú cirka næstu 24 klukkustundar eins og við sjáum hér og jafnvel að það sjáast betur til sólar hér vestan til landinu en annað kvöld koma skil hér upp að norðvestanverðu landinu og þau fara hér austur yfir land þá þegar líður á föstudaginn. Það verður reyndar ekki mikil úrkoma í þessum skilum en svona verður staðan þá um miðjandag og morgun ákveðin suðvestlæg átt hér yfir norðausturhorninu, hægari vindur í öðru landshlutum og við sjáum að austanvert landið að þá verður til dæla bjart yfir og þar verður hlýjast á morgun. Og á föstudaginn svo að þá eru þessi skil komið hér miðjanda yfir mitt landið, ekki mikil úrkoma í þeim og þurft og sólrikt í runni að baki þeim líka en meira en það að loknum 10 fréttum. Þessi fréttatími verður ekki lengri, nú tekur HM-stofan við með upphitun fyrir leik Íslands og Þýskalands í undankeppni HM Karla í fótbolta sem hefst eftir rúman hálftíma. En við verðum aftur á ferðinu með fréttir í útvarpi og sjóvarpi klukkan 10 í kvöld. Segjum þú gott að sinni og verið þið sæl. Undankeppni